Strasznie dzisiaj to długo trwa. Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie. Dzień dobry, dzień Dzień dobry. dobry. Poczekamy troszeczkę, aż trochę osób do nas dołączy, bo to troszeczkę Tak. się gdzieś tam pojawi, komunikat, już są 3 osoby. O, super. Więc tak damy czas na to, żeby pani Mirosława Kocieniewska pisze nam witam. O, Już jest 6 osób, więc poczekajmy. Dzień dobry. Witajcie kochani. Dzisiaj znowu troszeczkę inaczej. Rozmawiamy o rzeczach zupełnie przyjemniejszych, ciekawszych, fajniejszych. Czyli o zwiedzaniu Gdyni, o podróżowaniu. Jest z nami nasza ulubiona gdyńska przewodniczka Danusia Ślipy ze swoją córką dzisiaj. tak, jest ze mną Kalinka. Dzień dobry, witamy Was bardzo, bardzo serdecznie. Jest ze mną Kalinka, która od samego początku, kiedy się tylko urodziła, towarzyszyła mi we wszystkich podróżach i właściwie kiedy ona się urodziła, to zaraz potem powstał blog Frajda nad Morzem, więc właściwie to równolatki. Kalinka i Frajda, to takie moje dwie córeczki z 2013 roku. Super. No, dzieci fantastycznie inspirują rodziców do tego, żeby robić zupełnie nietypowe rzeczy, na które by się nigdy sami nie chcieli decydować, a dzieci nas inspirują do tego, żeby zajrzeć tam, gdzie do tej pory nie zaglądaliśmy, żeby odpowiedzieć na pytanie, którego nigdy nie zadalibyśmy. Pani Elżbieta Talaga pisze do nas: witamy serdecznie. O, jak miło. Słuchajcie, to jest kolejne spotkanie w ramach naszego cyklu spacerowania po Gdyni. Obiecaliśmy, że dzisiaj porozmawiamy o górze do nas i Świętej Górze. Tak. Ale ja w takim razie już się też zamieniam w słuch. Wiem, że masz rozpocząć dosyć groźnie i niebezpiecznie, więc czekam z niecierpliwością na niebezpieczną i groźną historię. Posłuchajcie razem z nami. Tak jest. Słuchajcie, witam Was bardzo serdecznie ponownie z naszym wężem podróżnikiem. Jego też musimy przedstawić, prawda? Ponieważ na wszystkie wycieczki i potem moje jako przewodnika turystycznego, kiedy wyruszam z dziećmi, jeszcze to powtórzę, wędruje ze mną wąż podróżnik. Przedstawiałam go tydzień temu, ale jeżeli są z nami nowe osoby, to jest z nami wąż podróżnik. Możecie mu nadać swoje własne imię, ponieważ on zawsze dostaje nowe imię na moich podróżach. I był i Zosią, i Mimi miał na imię, miał Zdzisiu i Władek, więc różnego rodzaju imiona dostaje wąż podróżnik. I tak przypomnijmy sobie. Ja mam nadzieję, że on dzisiaj w każdym domu dostanie inne imię, to w ogóle będzie niesamowite. Tak, na pewno inne. Piszcie w komentarzach, jak chętnie nazwalibyście tego węża podróżnika. Jest ze mną, on pomaga, zobaczcie, jest bardzo długi. I on pomaga mi podczas wycieczek. Dzieci bardzo lubią łapać się tego węża i wędrować sobie w takim rządku za mną, więc bardzo to lubią i wędrują razem z nim. A jak się robi chłodno, zawijają go sobie na szyję, prawda? Można się nim trochę ogrzać. Też tak jest. No i często też jest kłótnia. To teraz będzie naszyjnie z tego węża. Ja węża podróżnika, on z nami jest. Ja go tutaj odkładam za mnie, żeby z nami tutaj cały czas był. A my sobie opowiemy dzisiaj zupełnie nową historię. Do czego będziemy nawiązywać, to zaraz wspomnę. Przypomnę, że podczas naszego pierwszego spotkania mówiliśmy o tym, jak przygotować się na wycieczkę. Mówiliśmy sobie o tym, jak zapakować plecak. Ten plecak też jest ze mną. Pamiętajcie, w wielkim skrócie, na wycieczkę warto zabrać wygodne buty, dobry humor, ale przyda się prowiant, woda, mapa, może być mapa skarbu. I w zeszłym tygodniu mówiliśmy sobie o mapie skarbu, którą Wy też możecie zupełnie sami sobie przygotować. Mówiłam też o tym, to była ta mapa skarbu, którą ja pokazywałam, według której sobie też po części wędrowaliśmy. Mówiłam o tym, że warto do wycieczki się przygotować, im więcej sobie poczytamy, poszperamy w książkach w internecie, wyznaczymy sobie jakiś cel, tym lepiej. Najważniejsze, żeby był chociaż jeden cel. Jeżeli mamy chociaż jeden cel wyznaczony, to fajnie, bo wokół tego jednego celu, który realizujemy, potem jak mamy oczy i uszy szeroko otwarte, okazuje się, że można spotkać i poznać i zobaczyć dużo nowych ciekawostek, wspaniałych, prawda? Odkryć nowe miejsca, tak jak mówiłaś Beata, szczególnie jak jest się z dziećmi, one zawsze znajdują rzeczy, na które my byśmy nigdy nie spojrzeli. I mówiłam Wam, że warto sobie przygotować samemu w domu taką mapę. Można ją zrobić z różnego rodzaju zdjęć.
Nie tylko zdjęcia, jak się okazuje. Zaraz powiem, jak my przygotowałyśmy dzisiejszą mapę skarbu i mamy nadzieję, że to będzie dla Was świetna kolejna inspiracja. I dzisiaj o czym będziemy mówić? Pierwszego razu, jak się spotkaliśmy, mówiłam o tym jednym celu. Udaliśmy się do Śródmieścia. Tym naszym celem było przejechać się kolejką na Kamienną Górę, a potem na Kamiennej Górze i u jej stóp odkryliśmy całą masę różnych skarbów. Natomiast dziś pomyślałam sobie, że skoro nadal trwa kwarantanna, panuje wirus, niestety jesteśmy zamknięci w domach, ale mamy otwarte lasy, prawda? To zrobiło nam się zielono. Poczułyśmy tę zieleń i postanowiłyśmy zabrać Was dzisiaj w kilka miejsc, odjechać od tego Śródmieścia, od tego centrum miasta, a zabrać Was w różne miejsca wokół tego miasta, w różne dzielnice, dlatego że wielu z nas, może i większość przecież mieszka w różnego rodzaju, w różnych dzielnicach miasta, rozsianych w różnych miejscach. Więc dzisiaj sobie w te zakamarki, zakątki tego miasta zajrzymy. No i tutaj Kalinka, chciałaby Wam, choć Kalinka, pokazać, ponieważ przygotowałyśmy mapę. Nie wiem, czy dobrze widać, ale niedzielną mamy drukarkę od paru dni, więc przygotowałyśmy sobie mapę zupełnie dzisiejszego spaceru, zupełnie same, kredkami. Powycinałyśmy, tak, Kalinka, powycinałaś z gazet różnego rodzaju tutaj obrazki. I to jest taka nasza mapa, której zrobimy potem zdjęcie, wyślemy, może tam znaleźć się w komentarzu naszej rozmowy. Mapa skarbów gdyńskich, według której będziemy tutaj wędrować. I co mamy, Kalinko? Mamy górę z krzyżem, dalej mamy morze, tak? Zobaczymy, jak rybacy pracują. I co mamy dalej? Co tu mamy? Widzicie, co tu mamy? Powiedz, Kalinko. Co tu jest, ten w czerwonym kubraczku? Święty Mikołaj. Święty Mikołaj, tak jest. A tu na dole powycinałaś tak bardzo dużo różnych zdjęć. Tu nawet jest niedźwiedź, którego tutaj u nas spotkać pewnie nie można, ale co tutaj mamy jeszcze? Wielkiego ptaka. Wielkiego ptaka i dużo, dużo zieleni, bo będziemy wędrować w miejsce bardzo, bardzo zielone, prawda? A potem, co dalej tu mamy na sam koniec, gdzie zawędrujemy? Na górę do nas, czyli na wieżę widokową. Na wieżę widokową, ale tutaj Kalinka coś jeszcze narysowała, zobaczcie, o tu. I cóż to jest, Kalinka? Lemoniada. To musisz tam powiedzieć, co to jest, powiedz? Lemoniada. Lemoniada. Dlaczego lemoniada? To zdradzimy już na samym końcu, tak? No to Kalinka nam życzy udanej wycieczki, mówi, że idzie się bawić i wróci do nas na sam koniec naszej wyprawy, tak? No to do zobaczenia. A ja zabieram się za opowieści, napiję się trochę powody. Okej, widzicie, taką mapę możecie przygotować sobie zupełnie sami. Ta mapa, jak się potem na samym końcu przekonacie, może być stworzona nie tylko z obrazków przedstawiających miejsca, które chcemy odwiedzić, ale także z rzeczami, które kojarzą nam się z tym miejscem na różny sposób. Okej. Więc pomyślałam sobie, tak, ja mieszkam na gdyńskiej Dąbrowie. I na sam koniec też będę miała dla Was niespodziankę w związku z tym, ale zrobimy sobie dzisiaj taką pętlę. Odjedziemy sobie od tej Dąbrowy, zrobimy sobie taką pętlę i zawrócimy z powrotem. Tutaj przyjedziemy na Dąbrowę. Zacznę od trochę mrocznej, Beata, jak wspomniałaś, historii. Mrocznej, dlatego że to nawiązuje do tego, co się dzieje teraz. Mamy wirusa panującego na całym świecie. Mamy kwarantannę. Mamy dzisiaj taki trudny czas dla wielu z nas, ale też czas, który wyzwala w nas kreatywność. Nie spotkałybyśmy się pewnie, gdyby nie to, w taki sposób dzisiaj, gdyby nie to, że jesteśmy w tych domach zamknięci. Ale czy taki wirus, który mamy teraz, czy taka sytuacja, to jest pierwsza taka sytuacja na świecie? W XXI wieku tak. Natomiast jak sięgniemy wstecz, poszperamy w książkach, w internecie, to oczywiście dowiemy się, że na przestrzeni wielu wieków, już nie tylko na terenie naszego kraju, ale i całej Europy, panowały takie wirusy, panowały takie zarazy. Mówiło się, że przychodzi wielka choroba, zaraza, epidemia i w XIX wieku wyobraźcie sobie, że właśnie do portu gdańskiego przypłynął statek rosyjski, na którego pokładzie wraz z nim przypłynęła cholera.
cholera, no groźna choroba, właściwie wraz ze szczurami na pokładzie tego statku. I tak było rzeczywiście. Najbardziej bano się tego, ponieważ statki, które wpływały do portów, najczęściej właśnie na tych statkach jakaś groźna choroba docierała. Dlatego w związku z tym w gazetach przedstawiano tę chorobę, bano się tych chorób, bano się tej zarazy i w gazetach przedstawiano to w następujący sposób. Zobaczcie, mamy takiego kościotrupa na dziobnicy okrętu wpływającego do portu. Nie wiem, czy widać. Widać. Wygląda dosyć groźnie, przerażająco. Ja będę podczas naszego spaceru odsyłała Was do różnych książek. To są Sekrety Gdyni pani Aleksandry Tarkowskiej. Bardzo ciekawa książka, gdzie jest mnóstwo ciekawych informacji o Gdyni zgromadzonych. A przypomnę, że będziemy dzisiaj też wędrować po części śladami naszego przewodnika, który wspólnie stworzyłyśmy 2 lata temu według Twojego pomysłu, Beata. Pierwszy rodzinny przewodnik po Gdyni. Książeczka, do której warto sięgnąć, po to, żeby się zainspirować i zmotywować, więc po części będziemy też śladami tych miejsc wędrować. Ale dziś opowiem o miejscu pierwszym z mapy, którego nie ma opisanego tutaj w przewodniku, zupełnie niedaleko. Zanim do tego dojdę, to powiem o tym, co się wydarzyło. Na statku przypłynęła ta wielka zaraza, wielka choroba, cholera. Zarazili się najpierw pracownicy nowego portu, którzy pracowali przy rozładunku statku, potem ich rodziny, potem sąsiedzi. Oczywiście ta choroba się rozprzestrzeniała. W bardzo szybkim czasie było już w ciągu miesiąca 400 zakażeń i 300 zgonów. Co robiono? Oczywiście osoby, które przyjeżdżały, były poddawane kwarantannie. Zrobiono taki kordon sanitarny wokół miasta, gdzie za przekroczenie, jeżeli ktoś chciał go przekroczyć, żołnierze mieli nawet prawo strzelać do tych osób, które przekraczały ten kordon. Co jeszcze robiono? Odkażano listy, słuchajcie. Kiedyś, my nie musimy odkażać tutaj siebie teraz, jak rozmawiamy, chociaż mówi się o odkażaniu telefonów komórkowych, dużo ich dotykamy, przykładamy tutaj do ucha i wciąż się powtarza, żeby je też odkażać. Natomiast wtedy nie było takich połączeń jak SMS-y, bo to mamy XIX wiek, to był 1831 rok, więc wówczas porozumiewano się poprzez listy. I te listy też odkażano. Robiono to w drewnianych skrzyniach, listy takie, papierowe, do których wkładano się kartkę do koperty. W taki sposób wysyłano kiedyś listy, nie SMS-y, nie MMS-y, nie wideoczaty. I tutaj te listy, jak odkażano, wkładano je do drewnianych skrzyń i odkażano oparami octu i oparami dymu, który powstawał po spaleniu mieszaniny, w której była m.in. saletra. I tak w sposób odkażano listy. Takie ciekawostki, co robiono, żeby zachować te środki ostrożności. Jeżeli ktoś umarł, to na specjalnych chatach te osoby były wyciągane z tych pomieszczeń, z domów, w którym nastąpiła ta śmierć, żeby tych zmarłych osób zupełnie nie dotykać. Trochę brzmi to strasznie, ale też oczywiście ta choroba się rozprzestrzeniła. Dotarła na tereny Sopotu, dotarła na tereny dzisiejszej Gdyni i wyznaczono specjalne miejsca pochówku takich osób. Jednym z takich miejsc, odjadę trochę z Dąbrowy, pojadę na Karwiny, pobliskie, dawniej historycznie Wielki Kack. Jednym z takich miejsc to jest skrzyżowanie ulicy Chwaszczyńskiej i Jana Brzechwy. To jest to, jak dojeżdżamy tą główną ulicą z Śródmieścia, z centrum Gdyni, dojeżdżamy już w stronę Dąbrowy, jedziemy i to jest ostatni przystanek przed Tesco. Mamy przystanek przy ulicy Myśliwskiej, tam możemy wysiąść i tam ta ulica, która wiedzie tak na górę Karwin, to tam na tym skrzyżowaniu ulic Chwaszczyńskiej właśnie Jana Brzechwy znajduje się stacja benzynowa, a powyżej tej stacji znajduje się taka skarpa, takie wzniesienie. I na tym wzniesieniu jest dużo drzew, jest to wzniesienie takie porośnięte drzewami. I wyobraźcie sobie, że wśród tych drzew znajduje się krzyż i jest to chyba prawdopodobnie jedyna pamiątka po takich pochówkach tych osób chorych na cholerę. Właśnie mniej więcej w tym miejscu taki pochówek był wyznaczony na terenach dzisiejszej Gdyni, był wyznaczony właśnie tam. Przez długi czas w ogóle ze strachu, ponieważ mówi się, że osoby, które są chowane, to takie zagrożenie epidemiologiczne to jeszcze przez 100 lat jest, więc osoby pewnie być może ze strachu
nie zbliżając się do tego miejsca pochówku tych osób, no nie zbliżały się tam i stąd pierwszy krzyż, który na tym cmentarzu się znalazł się dopiero pod koniec XIX wieku. Potem powstał w 54 kolejny, potem w 90 latach kolejne. Dziś mamy tam krzyż, który jest z 2008 roku i na tym krzyżu znajdują się te wszystkie wymienione wcześniej przeze mnie daty, które oznaczają to, kiedy powstał pierwszy krzyż i kolejne. I też jest data tego, kiedy ta choroba przywędrowała tutaj na te tereny. Więc jest to taka ciekawostka. Przejeżdżamy tamtędy, tu mamy na tej mapie nawet trolejbus, zobaczcie, tak, bo przyjeżdżamy tamtędy codziennie i nie zastanawiamy się, że to miejsce pochówku... Ja myślę, że bardzo mało osób w Gdyni... Myślę, że bardzo osób w Gdyni wie o tym miejscu i o tej historii, więc to no właśnie. No właśnie i takich ciekawostek jest dużo więcej. Ja jeszcze zachęcam Was do tego, ponieważ zaraz jeszcze powiemy sobie o takich właśnie czy figurkach. Zobaczcie, w naszym przewodniku wspomnieliśmy też o bardzo miłym spacerze do źródła Marii. Mieszkańcy szczególnie Wielkiego Kacka przychodzą do źródła Marii i tam sobie odpoczywają. Jest to figura Matki Boskiej Niepokalanie Poczętej, która została, też jest bardzo ciekawa historia. Właśnie, poszukajcie, może ja nie będę zdradzać, dlaczego figura przy źródle Marii, która tak wygląda, na Wielkim Kacku, przy bardzo uczęszczanym pierwszym szlaku, znakowanym pierwszym szlaku koloru żółtego, więc łatwo tam dotrzeć. Można tam i na rowerze, i na hulajnodze. To jest miejsce w chwili obecnej, które jest bardzo miłe do wypoczywania, są tam ławeczki. Znajduje się tam figura, dlaczego ona tam jest. To jest też bardzo ciekawa historia. Tu już Was zostawiam, żebyście sobie doczytali, poszukali, bo jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Ale zobaczcie, ja mam tutaj taką bardzo ciekawą książkę, którą nabyłam w Muzeum Miasta Gdyni, o którym sobie mówiliśmy tydzień temu. Bardzo ciekawe publikacje tam są. To są gdyńskie kapliczki, figury i krzyże. No, można by pomyśleć, cóż tam mało interesujące, co tam jest. Ale tam jest dużo ciekawych rzeczy, ponieważ są wszystkie rzeczywiście, a przynajmniej większość znaczna gdyńskich kapliczek, figur, krzyży zgromadzone w tej książce i przy wielu z nich naprawdę bardzo ciekawe historie są opisane. Więc będę Was dzisiaj zachęcała do tego, żebyście otworzyli szeroko oczy i uszy, poszperali w swoich książkach różnego rodzaju, ulotkach, zajrzeli w internet i zobaczyli, ile w pobliżu Waszego miejsca zamieszkania, w Waszej okolicy może być naprawdę niezwykłych rzeczy, nawet związanych z jakąś figurką czy krzyżem, który znajduje się w pobliżu. Ale idziemy dalej, słuchajcie. Zabiorę Was teraz, już wspięliśmy się na tę górę, więc troszeczkę odpoczniemy. Teraz zejdziemy sobie z wysokiej góry, pojedziemy sobie i będę zachęcała do tego, żeby korzystać z komunikacji miejskiej. Pojedziemy sobie komunikacją miejską autobusem 152, by dojechać do dzielnicy Oksywie i tam udać się do osady rybackiej, by zejść potem w dół, bardzo strome zejście, jest po drewnianych schodach, by zejść w dół i udać się na spacer, no bo skoro mamy lasy i możemy też spacerować, zostały otwarte i parki i mola, to możemy znaleźć alternatywę dla Śródmieścia, dla bulwaru nadmorskiego i udać się, słuchajcie, prosto na bulwar, który znajduje się właśnie przy kępie oksywskiej. Jedziemy na Oksywię i tam udajemy się na spacer na bulwar. Utrudnione jest rzeczywiście zejście na ten bulwar. Tam trzeba zejść stromo, po takim stromym zboczu kępy oksywskiej, po takich drewnianych schodkach. I to, co tutaj narysowałyśmy na mapie, mamy kępę oksywską, mamy tutaj bulwar, który tak naprawdę jest takim falochronem, murem chroniącym brzeg od fal morskich. Mamy tutaj taki kuter rybacki, mamy rybkę, ale mamy tutaj jeszcze coś takiego, co wygląda jak taka drabinka. Właśnie co to jest? To jest ciekawostka, kiedy będziemy na bulwarze tam, w tym miejscu, to warto nie tylko spojrzeć w morze, ale pomyśleć o tych osobach związanych z morzem. My tydzień temu opowiadaliśmy sobie, nawet nawiązaliśmy do książeczki Waszej Gdynieczki. Polecam książeczki Gdynieczki, które są u Was na stronie Gdynia Rodzinna.
My też je lubimy bardzo. Ostatnio szczególnie przypadła nam do gustu ławeczka z widokiem na szczęście. Mówiliśmy sobie o historii Jakuba Szajby, który był, cała jego rodzina rybakiem. Wyjechał do Ameryki, wzbogacił się, wrócił, wybudował piękny dom, ale powrócił właśnie do tych tradycji rybackich. I teraz w tej książeczce bardzo ładnie jest pokazane, jak jego żona co dzień martwiła się, czy rybak, czy Jakub wróci z morza. Kiedy jesteśmy tam, na bulwarze, właśnie tam w tym miejscu w pobliżu właśnie Kępy Oksywskiej, to mamy też, schodząc w dół na bulwar, tymi schodami, to tuż obok znajduje się osada rybacka. Na terenie dzisiejszej Gdyni w okolicy znajdowało się kilka takich stacji rybackich, dlatego że Gdynia to była, zanim stała się miastem, była wciąż rolniczo-rybacką, więc te tradycje łowienia ryb były. I ta osada rybacka, która się tam znajduje, a jest bardzo, bardzo charakterystyczna i nie da się jej nie zobaczyć. Mamy tam te łodzie rybackie, które tam stoją, ale mamy też jeszcze jedną bardzo fajną ciekawostkę. Tam znajduje się, no bo tak, znajduje się w takich niekomfortowych właściwie warunkach. Znajdują się tu łodzie, ale tu zaraz mamy stromy brzeg. Jak tu się dostać na górę? I teraz rybacy po połowie ryb, te ryby, słuchajcie, ładują i za pomocą wagonika, który jest na górę wciągany dzięki takiej towarowej kolejce linowo-terenowej, wciągane są te ryby na górę do takiego pomieszczenia gospodarczego. Warto się temu przyjrzeć, nie da się tego nie zauważyć i ciekawostką jest to, że takie towarowe kolejki linowo-terenowe są w Polsce Północnej tylko dwie. A o takiej kolejce mówiliśmy sobie właśnie w pierwszym naszym odcinku, mówiąc o tej kolejce, która wjeżdża nam na górę, na Kamienną Górę. To jest też taki przykład, ale nie towarowej, tylko takiej pasażerskiej, byśmy powiedzieli. Możemy wjeżdżać. Tak, znajdują się też na Gubałówce, czy jak ktoś był w Zakopanem, jechał taką kolejką, czy taka kolejka jak ta na Kamienną Górę znajduje się też na Górze Parkowej, na przykład w Krynicy Górskiej, Krynicy Zdrój. Jeżeli ktoś miał ochotę się przyjechać, wspaniała atrakcja, bardzo ciesząca szczególnie dzieci. Tak jak dzieci cieszy ta kolejka, nie tylko dzieci oczywiście, ale dzieci cieszy ta kolejka też tutaj u nas w Gdyni. Natomiast towarowa jest właśnie tam. Jedziemy do dzielnicy Oksywie, idziemy do osady rybackiej i tam możemy zobaczyć, jak to wygląda. I to jest taka bardzo, bardzo miła ciekawostka, przy okazji pomyśleć, jak trudna jest ta praca. Jeżeli spotkacie rybaków, warto z nimi porozmawiać, zapytajcie, o której godzinie wyruszają w morze, bo myślę, że wcześniej niż przed 4. Jestem przekonana nad ranem, bo kiedyś też rozmawiałam, bardzo wcześnie, właściwie środek nocy to jest dla wielu z nas, wyruszają w morze na połowy. Tamta osada rybacka jest od lat 20. XX wieku, o której ja mówię. Tam w tym miejscu różne tam ryby były łowione, dorsze, śledzie, sandacze, różnego rodzaju. Do dziś jest jeszcze aktywnych kilku rybaków, także warto tam zajrzeć. To jest taka naprawdę fajna ciekawostka, jeśli chodzi o te kolejki. Nawet jak wpiszecie sobie w internet kolejki linowo-terenowe, to też bardzo ciekawa informacja o tego rodzaju kolejkach wyskakuje, można sobie poczytać. Także tu już zagadka z tą drabiną jest rozwiązana, co to jest, bo jak to wygląda. Ten wagonik na górę wciągany jest po takich torach za pomocą liny. Tory są o szerokości 620 mm. Inne źródło mi podawało, że 600 mm, inne, że 620 mm, no ale to jest około 60 cm. I potem na górę w wagoniku te ryby są wciągane. Także taka ciekawostka. No ale odjeżdżamy teraz sobie z tego Oksywia, w którym jest mnóstwo innych jeszcze skarbów. Tydzień temu mówiliśmy sobie o latarni morskiej, która znajdowała się na Kępie Oksywskiej i można dzisiaj taką jej małą namiastkę sobie, taką miniaturkę zobaczyć. Więc jeżeli już tam będziecie, zajrzyjcie, zobaczcie tę miniaturkę, która tam jest. Ale oprócz tego znajduje się mnóstwo innych skarbów. O tym też możecie przeczytać między innymi w tym przewodniku, zainspirować się. Przewodnik też do pobrania jest na stronie Gdyni Rodzinnej, także do tego zachęcam. A cóż mamy następnego? Jest nam dzisiaj, tu mamy świętego Mikołaja, prawda?
No mamy świętego Mikołaja, jest nam dzisiaj, słuchajcie, tajemniczo, zielono, miło, ale mroczno też trochę podczas tego spaceru i nie rezygnujemy z tego mistycyzmu. Cały czas jesteśmy w klimacie tej tajemniczości. Dlaczego? No bo to jest po prostu fajne. Każdy odkrywca, ja w tym plecaku tutaj jeszcze się znajduje lornetka i mam nawet szkiełko od lupy, bo sama lupa nam gdzieś opakowanie zaginęło, ale mamy tutaj, o proszę, często zabieramy ze sobą na spacery lupy, jako odkrywcy lubimy coś oglądać, podglądać, przybliżać, żeby jak najlepiej poznać teren. Przyznam Wam, że bardzo ciekawą wycieczkę można sobie zrobić na takie miejsce jak Święta Góra, albo inaczej Góra Świętego Mikołaja. Stąd tutaj, proszę bardzo, ten Święty Mikołaj, którego tutaj widzimy, prawda? Jest to niezwykłe miejsce, choć tak naprawdę wiele osób o tym miejscu nie wie. Wielu gdynian nie słyszało nawet o tym miejscu, a miejsce jest niezwykłe, ponieważ no jest to wzniesienie, no góra, Święta Góra, czy Góra Świętego Mikołaja. Jest to, słuchajcie, wzniesienie, no taką spowite tajemnicą, bo cóż tam się znajduje? Święta Góra już przed czasami chrześcijańskimi musiała być jakimś takim miejscem kultu, dlatego że na zboczu tej góry znaleziono pochówek z epoki łużyckiej, czyli jeszcze z czasów przedchrześcijańskich, więc za czasów pogańskich, w którym to pochówku też było mnóstwo różnego rodzaju skarbów, jakieś zapinki, coś, więc podejrzewa się, że już wtedy było to jakieś miejsce no, godne, wyznaczone na pochówek. No więc jakieś takie niezwykłe. Natomiast w czasach chrześcijańskich ta góra słynęła z licznych objawień świętego Mikołaja. A święty Mikołaj obdarza łaską i pomaga wszystkim tym, którzy potrzebują tego wsparcia. Ale mówi się, że najwięcej to wspomaga żeglarzy, piekarzy, dzieci wspomaga, czy panny na wydaniu. Są to te osoby, które wspomaga najwięcej. I miejsce to słynęło z tych objawień. Później pojawiła się tam kapliczka ze świętym Mikołajem, do której to kapliczki pielgrzymowało mnóstwo osób. Właśnie wędrując z innych miejsc, żeby tam przy tej kapliczce się pomodlić, podziękować też za wysłuchanie, ale jak legenda głosi, bo legend związanych z tą górą jest naprawdę bardzo dużo. Jak głosi legenda, tam znajdowała się studnia, która miała jakąś taką uzdrawiającą wodę. Uzdrawiała szczególnie ślepotę i bardzo dużo osób przychodziło do tej wody właśnie się uzdrowić. Potem przychodzili w podziękowaniu, zostawiali też takie różnego rodzaju woda dziękczynne. Ale teraz legenda głosi, że pewnego dnia przyszedł do tej studni człowiek, który napoił ślepego konia. I koń odzyskał wzrok, niestety stracił wzrok ten właściciel tego konia, a studnia wyschła. Tak głosi legenda. Jak było naprawdę? No w każdej legendzie jakieś ziarnko prawdy jest. Natomiast jest to bardzo, bardzo ciekawe. Ale wróćmy teraz do tego, jakie skarby wciąż tam można znaleźć. Dlatego, że ci pielgrzymi też pozostawili po sobie mnóstwo pamiątek. I teraz, kiedy w latach 30. budowana była ulica Morska, bo uwaga, nie wspomniałam, gdzie my odjeżdżamy. Święta Góra, co musimy powiedzieć? Przede wszystkim znajduje się w jednej z najstarszych dzielnic Gdyni, czyli w dzielnicy Chylonii. I teraz my tam możemy dojechać sobie różnego rodzaju trolejbusami, na przykład trolejbusem 27 czy 25, na wysokości szkoły podstawowej nr 10 przy ulicy Morskiej. Znajduje się, dobrze mówię, szkoła podstawowa nr 10. Jest wejście właśnie na szlak prowadzący na tę Świętą Górę. I teraz tam, tak jak powiedziałam, była kapliczka świętego Mikołaja, było mnóstwo pielgrzymów i teraz, kiedy była ulica Morska budowana w latach 30. XX wieku, to budowniczy znaleźli podczas tej budowy taki gliniany garnek, w którym znajdowało się ponad 1400 monet z XVIII wieku. I to były i srebrne talary, i miedziane monety z wizerunkiem na przykład Marii Teresy.
czy Stanisława Augusta Poniatowskiego. No ten skarb niestety później zaginął, nie ma tego. Natomiast cała masa została znaleziona krzyżyków i medalików. I teraz bardzo ciekawe jest to, że w latach 90. pewien właśnie taki poszukiwacz skarbów zapalony, jak my jesteśmy dziś, bo my odkrywamy skarby, chcemy je odkrywać, słuchajcie, znalazł medalik. Medalik z wizerunkiem świętego Benedykta, ale ten medalik był bardzo popularny właśnie w XVIII wieku wśród pielgrzymów, bo miał odpędzać wszelkie czarne, czarne moce, czarownice i złe duchy. Więc to był taki pogromca demonów, jak to mówiono. On miał chronić nas. I taki medalik w całości, w bardzo dobrym stanie został znaleziony przez takiego poszukiwacza skarbów, przekazany panu prezydentowi Wojciechowi Szczurkowi, który przekazał go dla zbiorów Muzeum Miasta Gdyni w nadziei, że też będzie chronił Gdynię przed wszelkimi złymi demonami. Więc taka ciekawostka. A dziś, i możemy wrócić znów tutaj do tej ciekawej książki, ja wam pokażę, jak tam teraz jest, dlatego że w latach 90., pod koniec XX wieku, ponieważ tam ta kapliczka z figurą świętego Mikołaja, figura zaginęła i mieszkańcy Chylonii postanowili wrócić do tych dawnych tradycji i powstała na tej górze i kapliczka świętego Mikołaja, wygląda jak taka grota murowana, taka z kamieni. Sama figurka świętego Mikołaja jest drewniana, jest ukryta za gablotą. Już tutaj wam pokażę. Jest ukryta za gablotą. Pokażę wam, jak to wygląda. O, tutaj widać. Tak znajduje się ta kapliczka świętego Mikołaja, ale też ciekawe, bo nad tą figurką i pod figurką są napisy. I teraz pod jest napisane: Święty Mikołaju, patronie nasz, módl się za nami, ale nad figurką jest napis: gdy kult Świętej Góry wróci, miasto się nawróci. Cokolwiek to znaczy, naprawdę, kolejna zagadka. I tak wygląda ta figura. Natomiast jest jeszcze jedna kapliczka, kapliczka Matki Boskiej Różańcowej. I jak się przychodzi na tę górę, to właśnie na wprost widać takie schodki, które wiodą do tej kapliczki. A jak się stoi na wprost niej, to właśnie po lewej stronie jest ta kapliczka świętego Mikołaja. Dodatkowo znajdują się tam ławeczki, pielgrzymi przychodzą, odprawiane są tam różnego rodzaju takie religijne uroczystości, ale jest jeszcze jedna ciekawostka. W 1996 roku nie wiadomo kto i nie wiadomo skąd postawił tam taki krzyż jeszcze. Więc tam jest trochę tych ciekawostek. Warto tam zajrzeć. Jest też nie na drzwiach, tylko na drzewach. Jest taka na drzewach rozwieszona droga krzyżowa też w tej okolicy, ale miejsce samo w sobie jest takie niezwykłe. Mówi się, że tam jest jakaś niezwykła energia wciąż. Coś musi być na rzeczy. Tam się czuje spokój, tam się człowiek czuje bardzo dobrze. Co więcej, jest to wzniesienie, więc takie zalesione, ale kiedy zimą opadają liście z drzew, już ich nie ma, jesienią opadają, zimą już ich nie ma, to kiedy się wspinamy na tę górę, to stamtąd też widać bardzo ładnie panoramę okolicy. Więc jest to takie bardzo ciekawe, bardzo tajemnicze miejsce, które myślę, że ma jeszcze wiele skarbów do odkrycia. Wszystkich na pewno nie warto odkrywać, bo potem ta tajemnica gdzieś się utraci, ale no jest to takie niezwykłe miejsce i pogrzebcie, poszperajcie, bo tam jeszcze więcej zostało znalezionych tych skarbów. Poszperajcie też nawet na temat tego medalika z wizerunkiem świętego Benedykta. Bardzo ciekawe, co na nim jest napisane, co jest po jednej i po drugiej stronie medalika, jakie napisy. No to też można pogrzebać, poczytać ciekawostki. A my sobie, słuchajcie, z tej Świętej Góry, ponieważ jesteśmy w starej dzielnicy Chylonia, a jeszcze co od razu wspomnę, teraz co mi się przypomniało, kiedy ja z Kalinką parę lat temu byłam na tej Świętej Górze, 2 lata temu, 3 lata temu, byłyśmy na tej Świętej Górze, to postanowiłyśmy, będąc w tej okolicy, nie wracać jeszcze do domu, a odwiedzić coś, co jest w pobliżu. To jest to, co wam mówiłam. Mamy jeden cel, a przy okazji jeszcze zwiedzamy to, co jest blisko. Blisko znajduje się Muzeum Motoryzacji, w którym znajdują się niezwykłe okazy aut
sprzed kilkudziesięciu lat. Warto je zobaczyć. Muzeum Motoryzacji naprawdę ma niebywałą kolekcję samochodów, szczególnie miłośników takiej starej motoryzacji, właśnie tych, nie tylko to są samochody, są także motocykle, także polecam tam zajrzeć. Ale my sobie przejdziemy, słuchajcie, bo przyjechaliśmy sobie, tak jak mówiłam, na Górę Świętego Mikołaja, można było się dostać na przykład trolejbusem 27. Dalej tym trolejbusem jak przyjedziemy i przesiądziemy się na autobus, jak pamiętam chyba 288, ale być może mylę teraz numer, ale tym autobusem i jeszcze autobusem linii 191 można się dostać do Marszewa. To, co tutaj mamy, takie zielone, gdzie jest tak tutaj nam bardzo miło zielono, gdzie możemy absolutnie niebywale odpocząć, jest to Marszewo. Jeżeli nie byliście jeszcze w Marszewie, czyli w Leśnym Ogrodzie Botanicznym Marszewo, to naprawdę bardzo, bardzo polecamy, dlatego że miejsce daje nie tylko wspaniałą energię, nie tylko mocny, głęboki, zielony oddech, ale i ogromną wiedzę. Czym jest na temat właśnie roślin, drzew i w ogóle otaczających nas tu lasów? Bo pamiętajmy, że zalesione wzgórza, które otaczają Gdynię, to Trójmiejski Park Krajobrazowy, w którym też mamy mnóstwo pięknych roślin, które warto poznać. A Leśny Ogród Botaniczny Marszewo powoduje, że poznajemy nie tylko to, co mamy w Trójmiejskim Parku Krajobrazowym, ale również te rośliny, te krzewy, te rośliny zielone, te krzewy i te drzewa, które rosną również na innych kontynentach, w innych strefach klimatycznych. Bo już mówię, co składa się na Leśny Ogród Botaniczny? Leśny Ogród Botaniczny powstał, zdaje się, w 2010 roku. Jest to mówi się, że to jest najmłodszy Leśny Ogród Botaniczny w ogóle na terenie Polski. Został stworzony przez Nadleśnictwo Gdańskie. Nadleśnictwo Gdańsk się nim opiekuje. W sumie jest to 50 hektarów, ale ogród składa się z dwóch części. Ta jedna część zajmuje 5 hektarów i jest to ta część, która jest taka ogrodzona też i do której możemy przyjechać. Tam się znajduje parking, jeżeli przyjedziemy samochodem. Blisko jest przystanek autobusowy, można przyjechać rowerem, można przyjść pieszo. Na tym terenie znajduje się takie zaplecze edukacyjne. Jest budynek edukacyjny, taki cały z drewna, do którego na pewno byłaś, Beata, wiesz. Jak się tam wchodzi do tego budynku, prawda? Tam od razu człowiek się czuje jak w takiej leśnej krainie, jak w takim domku leśnym, jak w leśniczówce. Pachnie wszędzie drewnem. Mnóstwo informacji o drzewach, roślinach, zwierzętach. Tam odbywa się cała masa wspaniałych warsztatów. Robienie karmników, warsztaty z obrączkowania ptaków. Dobrze mówię? Tak. Różnego rodzaju warsztaty, gdzie możemy właśnie zgłębić tę naszą wiedzę. Ale co ważne, oprócz tego oczywiście znajduje się to zaplecze wiaty, gdzie można rozpalić sobie jedna wiata i jedno miejsce na ognisko. Tak, amfiteatr. Są też taka klasa pod chmurką, czyli jest mnóstwo tablic takich edukacyjnych, z których można się wiele dowiedzieć. Są też oczywiście na tym terenie, na tych 5 hektarach te okazy roślin, o których mówiłam, różnego rodzaju rośliny, drzewa, krzewy i rośliny zielone, gdzie możemy poznać i zagrożone gatunki stąd, i te z całego świata i pozyskać wiedzę na ten temat. Możemy rozpalić. Jest też pierwszy w Gdyni naturalny plac zabaw, czyli taki stworzony z naturalnych elementów, a nie kupionych gotowych elementów. Tak, właśnie. To jest też niebywałe. Niebywałe są też dźwiękowe tabliczki. To jest też świetna zabawa i najlepiej wziąć ze sobą kartkę, kredkę, ponieważ te tabliczki to są tabliczki ze zwierzętami. Trzeba je odnaleźć na terenie tego ogrodu i z tego, co wiem od pracowników, to jest sprytne i fajne. Oni zawsze co jakiś czas zmieniają te tabliczki, zamieniają je miejscami, żeby nie było, że jak już się raz je odnajdzie, to zabawa się już kończy. Możemy przyjść za jakiś czas i znowu się świetnie bawić, znów poszukując tych tabliczek. To są tabliczki ze zwierzętami podpisane.
także alfabetem Braille'a. Można sobie pobrać aplikację na smartfona i odsłuchać głosu zwierząt, które są na tej tabliczce, a do tabliczki można też przyłożyć kartkę i sobie odrysować to zwierzę. Ja nawet jeszcze niedawno miałam te rysunki Kalinki, która odrysowywała te zwierzątka i myślałam, że je znajdę na dziś, ale mi się to nie udało. Natomiast zabawa jest naprawdę fajna. Ciekawe jest to, że w ciągu roku, to też taka informacja dla nauczycieli, w ciągu całego roku, ponieważ właśnie jak funkcjonuje ogród. Ta część zamknięta jest dostępna w wybranych godzinach i dniach. W ciągu roku, od poniedziałku do piątku, odbywają się tam zorganizowane zajęcia, na które się trzeba wcześniej zapisać, ustalić termin i one są bezpłatne. I taka cała klasa może tam przyjechać. Ja byłam na takich zajęciach, są niesamowite. Wybiera się temat danych zajęć. Ja akurat byłam wtedy, kiedy pani zaprowadziła nas do lasu, ponieważ pozostała część leśnego ogrodu to są grądy i buczyny. Czyli wychodzimy w las i pani uczyła nas, jak rozróżniać drzewa, kokorze, jak ocenić wiek drzew, różnego rodzaju właśnie taka wiedza na temat drzew. Ale wiem, że są warsztaty, że można na zapach, na dotyk rozpoznawać te rośliny, więc zabawa jest naprawdę wspaniała, a potem każda klasa może sobie swój prowiant przywieźć i sobie rozpalić ognisko i tam się świetnie bawić. Ciekawostka jest też taka, że część z tych warsztatów jest prowadzonych przez dziewczynę, która pracuje normalnie u nas w Urzędzie Miasta Gdyni w Wydziale Środowiska i która właśnie zajmuje się edukacją, współpracujemy z Ogrodem Botanicznym i ona tam właśnie prowadzi dla uczniów gdyńskich szkół te zajęcia. O, świetnie. No ale są naprawdę rewelacyjne i możemy to polecić, to na pewno wiesz. Są też, jak zaczyna się sezon wiosenno-letni, są ogrodowe niedziele, gdzie też można przyjechać w niedzielę. Są cudowne warsztaty różnego rodzaju prowadzone, ale teraz, kiedy nie mamy tak możliwości z tego skorzystać, to z czego możemy skorzystać? Na terenie i ogrodzonym, ale co ważne, poza ogrodzonym terenem ogrodu znajdują się dwa szlaki, szlak Alicji i szlak Korzeni. Cudowne szlaki, gdzie szlak Wiewiórki, powiedz. I szlak Wiewiórki, którymi możemy przewędrować. I tu odsyłam Was na stronę internetową właśnie Ogrodu Botanicznego Marszewo. Tam one są dokładnie opisane. Możecie teraz, korzystając z tego, że można do tych lasów wejść, można skorzystać i przespacerować się. No chociażby szlak Alicji. Wędrujemy i tam mamy na przykład wielkie owady albo taką ogromną ławkę. Możemy się poczuć jak Alicja w Krainie Czarów. Tak. Są też skrzaty. No, może ktoś znajdzie skrzata, bo tam takie ławeczki są dla skrzatów, malutkie siedzonka, więc na pewno tam jakieś skrzaty mieszkają, które przychodzą na podwieczorek, żeby zasiąść przy tym maleńkim stoliku i wziąć na tych maleńkich stołeczkach. Więc no tam jest po prostu jak w bajce, więc mamy świetne połączenie. Nadal jest to mało znane miejsce, nadal bardzo wiele osób z Gdyni nie wie, że to jest w ogóle Gdynia i że rzeczywiście można tam spędzić właściwie chyba myślę, że cały dzień, włącznie z jakimś piknikiem i naprawdę tam się zupełnie czas nie nudzi, nie dłuży, jest przeciekawie. Tak, to prawda, jest tam niebywale, dlatego bardzo, bardzo serdecznie zachęcam Was do tego, żeby to miejsce odwiedzić na te różne sposoby. Śledźcie Facebooka Marszewa. Ja bym też chętnie teraz dodała też jeszcze tak, że ten szlak Korzeni jest fajny, że jest też dostępny dla osób, na przykład dla małych dzieci w wózkach, albo w ogóle dla osób, które mają kłopoty z poruszaniem się, ponieważ jest też współfinansowany przez Unię Europejską, jest dostępny dla wszystkich, więc ogromny atut i ogromna atrakcja tego miejsca. Tak, to jest niebywałe rzeczywiście. Na zdjęciach to też bardzo dobrze widać. Zresztą są filmiki, które pokazują, jak wędrować. Można wejść w dziurkę od klucza, prawda? Taką świetną, nie naprawdę. I na szlaku Korzeni znajdują się domki hobbitów. To akurat one są chyba otwarte wtedy, kiedy funkcjonuje coś się dzieje i jest animacja. Tak, do ale środka i tak ładnie można wyglądają. wejść, ale z zewnątrz i tak można wspaniałe zdjęcia sobie zrobić. Więc słuchajcie, ogranicza nas tylko fantazja. Naprawdę możemy przewędrować tych Gdyni wzdłuż i wszerz, odkrywając różnego rodzaju skarby. A ostatni skarb, do jakiego ja bym chciała Was zaprowadzić, powiemy sobie o Górze Donas. Potocznie jak nazywana Góra Donas, wzniesienie Donas. Mówiliśmy sobie tydzień temu, że Gdynia ma niezwykłe ukształtowanie terenu, dlatego że ma dużo tych
wzniesień, wzgórz, zalesione te wzgórza i jesteśmy szczęściarzami, ponieważ mamy zupełnie najwyższe w Trójmieście i tu okolicy wzniesienie. Jest to właśnie potocznie nazywana Góra Donas, która ma aż 205,6 metra nad poziomem morza. Ja mam dla Was taką niespodziankę, mam nadzieję, że mi się to uda, ponieważ ja mieszkam na Dąbrowie, którą zresztą absolutnie kocham, mieszkam tu ponad 30 lat i mam wrażenie, że jestem bardzo z tym miejscem związana i fascynuje mnie, bo wciąż odkrywam na nowo historię tego miejsca, ale mieszkam na 4. piętrze i z mojego okna jest wspaniały widok na wspomnianą Górę Donas, na której znajduje się wysoka wieża telekomunikacyjna, nazywana wieżą widokową, która powstała właśnie z porozumienia Urzędu Miasta i PTK Centertel w 2005 roku. I od tego czasu cieszy nie tylko tu mieszkańców tego osiedla, ale i okolicznych osiedli, w ogóle Gdyni i nie tylko Gdyni, bo przyjeżdżają tu z Sopotu, z Gdańska i w ogóle z okolic. Można sobie tu zrobić niebywały spacer. Ta wieża ma ona jest o takiej konstrukcji ażurowej, więc to jest taka, ponieważ ona ma 70 metrów wysokości, ale na wysokości 26,5 metrów znajduje się taras. I można na ten taras wejść, tylko uprzedzam, pieski, nie można pieska zabrać ze sobą na górę, tylko trzeba na czas wejścia zostawić go na dole. I może być to duży problem dla osób, które mają czy lęk wysokości, czy lęk przestrzeni, ponieważ ażurowa konstrukcja jest również tam, gdzie wchodzi się po schodach, więc kiedy patrzymy w dół, właściwie widzimy wszystko, co poniżej. Ale warto, ponieważ widok z góry, a jeżeli tak zsumować wysokość tego wzniesienia i wysokość, na jakiej znajduje się ten taras widokowy, to w sumie znajdujemy się wtedy ponad 230 metrów nad poziomem morza. I ciekawe jest to, że widok jest przepiękny, widać morze dookoła. I ciekawe jest to, że od kiedy jest ta wieża, często tam chodziłam, zanim ta wieża w ogóle była, to my tu jako dzieci bawiliśmy się często w tamtych rejonach, chodząc tam. Jeszcze nikt nie mówił, że to jest Góra Donas, że to w ogóle się jakoś nazywa. Przynajmniej ja nie słyszałam, nikt o tym nigdy nic nie mówił. Natomiast teraz jest to miejsce, które rozbudza wyobraźnię, ciekawość takich poszukiwaczy skarbów, dlatego że z tym miejscem wiąże się kilka historii. Dąbrowa, dawniej historycznie Wielki Kac, ale osiedle Dąbrowa po części znajduje się na terenie, w którym od początku XIX wieku znajdowała się osada. Mieszkały tam rodziny, które przyjechały z Francji i z Niemiec. Była to osada, gdzie większość było wśród nich ewangelików, byli też katolicy, ale głównie byli to ewangelicy. I osiedle Dąbrowa po części znajduje się na części tej dawnej wsi, tej osady. Ona po polsku była nazywana kolonią, a po niemiecku była nazywana Donasberg. Stąd może ta właśnie nazwa tutaj, my mówimy Góra Donas, bo ta kolonia była nazywana Donasberg. I teraz taka ciekawostka, jakie pozostałości po tych mieszkańcach są. Pozostałości są takie, że jak się pójdzie tam na spacer, na Górę Donas, tak jak wszyscy to mówimy, to na zboczu, tak po północno-zachodniej stronie, znajduje się ukryty wśród drzew cmentarz. I ten cmentarz właśnie, to był cmentarz tej kolonii, tak, o której ja wspomniałam, tej osady, tej wsi. Tam, i teraz też taka kwestia sporna, różnie źródła podają, byłam też na bardzo ciekawym wykładzie właśnie w Muzeum Miasta Gdyni, bo wspominałam, że tam też bardzo ciekawe wykłady się odbywają. Byłam na wykładzie właśnie na temat tego cmentarza, tej kolonii, która tam miała miejsce, która tam się znajdowała. I pan opowiadał o tym cmentarzu ciekawostkę taką, to był właśnie cmentarz ewangelicki, właśnie przeznaczony na te pochówki tych osób, które tam zamieszkiwały. I on od 1801 roku funkcjonował.
Każdy z tych nagrobków miał taką ceglaną tabliczkę. Do dziś zachowało się ich tylko 30, a tych pochówków prawdopodobnie w takich 2 sektorach było po 70, tak jak dobrze pamiętam z tego wykładu. No nie wszystko się zachowało. Jest ten cmentarz trochę zniszczony, ale ciekawostką jest to, że tutaj dzieci ze szkoły naszego osiedla tu Dąbrowy dbają o ten cmentarz, chodzą, robią tam porządki, zapalają znicze. W 2006 roku tam też znalazł się krzyż, który został poświęcony przez Tadeusza Gocłowskiego. Na tym krzyżu jest napisane zmartwychwstałem. I przyznam się Wam tak, mieszkam tu tyle lat, słyszałam później o tym cmentarzu, nawet już wiedziałam, że dzieci z tej szkoły chodzą dbać o ten cmentarz, a ile razy szłam na te góry, ja tego cmentarza nie mogłam znaleźć. Nie mogłam go znaleźć długi czas, już mnie nawet to denerwowało, wie, wszyscy chyba tam byli, tylko nie ja. Udałam się tam z mężem parę lat temu. Miałam taką niebywałą radość z tego powodu, że go znalazłam. Rzeczywiście tak ukryty jest wśród drzew. A to miejsce jest też takie, no tak jak takie miejsca, też takie, czuje się inną energię, takie mistyczne. Roślinność jest jakby tam taka inna, taka niezwykła. Jest tam cisza niebywała, spokój. Nagle się czuje, jakby się było w zupełnie innej krainie. I teraz ciekawostka jest taka, że kolejny raz, zaraz po tym jak byłam tam z mężem, poszłam tam sama i już nie umiałam trafić do tego, na ten cmentarz. Naprawdę nie umiałam do niego trafić i nie trafiłam. Dopiero po kolejnych próbach mi się udało, trzeba wiedzieć gdzie, w którą ścieżynkę wejść, a jak mocno zarośnie, to potem jest problem, trzeba się rzeczywiście przez krzaki przedrzeć, no ale radość potem jest rzeczywiście niebywała. I jest taka ciekawostka związana z tym cmentarzem, że w wielu różnych źródłach są inne zapiski i na tym wykładzie, na którym byłam, bo to chciałam powiedzieć, przyszło wiele osób bardzo zainteresowanych tym miejscem, jak się okazało bardzo związanych z tym miejscem. Kiedy Pan mówił, że ostatni pochówek na tym cmentarzu odbył się w czasie II wojny światowej, tam jest rzeczywiście taki pochówek, gdzie data jest 1942 rok, nagle podniosła się Pani i mówi, to nieprawda, po II wojnie światowej był jeszcze pochówek. Ja wiem, że był tam jeszcze pochowany ktoś po wojnie. Mówiła, że jako dziecko to pamięta, więc no niebywałe to, więc tu kwestia sporna. To kiedy ten pochówek? Jak to było? No ktoś, kto lubi takie zagadki, rzeczywiście można docierać, jak to rzeczywiście było, może sięgnąć do historii tych rodzin. Ja pamiętam, że była też fajna wystawa w Muzeum Miasta Gdyni na ten temat, prawda? Znaczy ona była generalnie, chodziło o mniejszości religijne na tym terenie. Właśnie opowiadała, bo to była specyfika tego miejsca, które troszeczkę skupiało wokół siebie osoby jakby z tej mniejszości religijnej, nie? Ewangelików. Tak, no to tam jest bardzo dużo ciekawych historii. Na wykładzie też było mówione, ile tych domów pozostało, czy w ogóle pozostały. Taka ciekawostka jest, była szkoła, do której uczęszczały dzieci tej kolonii, a ja jako dziecko, jak tu zamieszkałam, ja pamiętam tę szkołę, wiem, w którym ona miejscu jest, znajduje się przy ulicy Głogowej. Pamiętam, jak my jako dzieci biegliśmy tam, bo to był taki stary budynek, który no, ciekawił nas bardzo. Siadaliśmy sobie gdzieś tam z boku, przyglądaliśmy się. Pamiętam jakieś stare zeszyty gdzieś porozrzucane. No takie wspomnienia gdzieś są, więc gdzieś to owiane tajemnicą, ja się dopiero, każdy mówił, stara szkoła na to. Dopiero po czasie się dowiedziałam, o co chodzi z tą starą szkołą, kto tam się uczył, co to w ogóle był za budynek, więc tych ciekawostek jest naprawdę bardzo dużo. Taka ciekawostka związana z tym miejscem, ja Wam zaraz pokażę to miejsce, ponieważ mieszkam na 4. piętrze, ja mam widok, zaraz wyjrzymy sobie tam i to jest ta moja niespodzianka dla Was. Ale co chcę powiedzieć, to, że jest to takie najwyższe wzniesienie to był też w czasie II wojny światowej świetny punkt obserwacyjny. I to tutaj Niemcy przebywający tutaj na tych terenach, no, armia radziecka bardzo łatwo w tych dniach marcowych 1945 roku podbiła tutaj te tereny właśnie wygrywając z Niemcami, ale to był miejsce takie bardzo dobry punkt obserwacyjny, także miłośnicy
Jak tam się spaceruje w okolicach właśnie tam Dąbrowy, Góry Donas, Wielkopolska, po lasach, to często też można znaleźć takie pochówki, groby prawdopodobnie żołnierzy, którzy w trakcie gdzieś tam wojsk odchodzili i przyjaciele robili im takie, chowali ich po prostu, nie? Często można spotkać. Tak, ale ja pamiętam jeszcze, jak byłam dzieckiem, że tutaj przy szkole był taki pochówek. Ja pamiętam, że był taki grób jeszcze kilka lat, jak tu mieszkałam, a wprowadziłam się, jak miałam 8 lat, mam teraz 40, więc no to wtedy pamiętam, jak byłam małą dziewczynką, to pamiętam ten pochówek tam przy szkole. Teraz nie ma po nim śladu. I też mnie zastanawia, co się z nim stało i też chcę dotrzeć do tego właśnie, co się stało. Czy No mi się został zdarzyło przemilczony, czy w ogóle zapomniany. Mi się zdarzyło spacerując w tych okolicach właśnie napotkać takie groby, pozostałości, tak, jest krzyż, nie widać, że jest tam pochowany ktoś po prostu. Także bardzo ciekawe to są informacje i naprawdę będę Was wszystkich zachęcała do tego, żeby sięgnąć po książki, ale jak nie macie książek, po różnego rodzaju, mamy internet, to jest olbrzymia moc, można poszperać, popatrzeć, potem udać się do bibliotek. Zachęcam do zakupu różnego rodzaju publikacji, które w muzeach są, czy nawet w informacji naszej turystycznej przy ulicy 10 lutego też warto tam zaglądać, bo tych książek jest tam bardzo dużo, bardzo ciekawych i z nich można czerpać naprawdę fajną wiedzę, która gdzieś tam, to taki łańcuszek, tu coś przeczytamy, tam coś znajdziemy. No i ta wiedza się nam tak pięknie uzupełnia. Ja Wam teraz pokażę, ja otworzę okno i sobie popatrzymy na tę górę do nas. Mam nadzieję, że mi się to wszystko tutaj uda. Zaraz zawołam Kalinkę, będziemy się też z nią żegnać. Widzicie? To wzgórze. Tak. Trochę nam teraz przerywa coś. A teraz widzicie wieżę? Widać ją? Tak. Przez chwilkę było widać, ale coś... Tutaj, coś przerywa. Oj. Dobrze, może łączę, może coś. Ja, słuchajcie, zawołam Kalinkę, dobrze? Rozstawię sobie tutaj. Właśnie, bo czekamy na tą jeszcze jedną niespodziankę z mapy skarbów. Tak, i czekamy na jeszcze jedną. Zaraz sobie wyjaśnimy razem z Kalinką. O, chyba jakoś tutaj jest. Dobrze, dobra, zawołam Kalinkę. Dobrze, czekamy. Czekamy na Kalinkę. Jeżeli Państwo znają jakieś tajemnice związane z Górą Donas, czy jakieś ciekawostki, to też prosimy o to, żeby wpisywać w komentarzach tego wydarzenia. No właśnie. Wasze jakieś tam opowieści. No i już wracamy do Was. Teraz tak, Kalinko, wyjaśnimy, czym jest, przypomnimy tutaj, tu jest lemoniada. Przy Górze Donas, tu już mamy metę, tu jest lemoniada. Dlaczego my namalowałyśmy, Kalinka, dlaczego namalowała lemoniadę? Powiesz nam? No. Jak się idzie na cmentarz na Górze Donas, to jest takie drzewo z dziurą w środku i to mi się kojarzy z Pipi, jak miała drzewo lemoniadowe, gdzie trzymała lemoniadę. A, super. Tak, To jest to, od czego zaczęliśmy, czyli to, że dzieci podczas wypraw i w spaceru zwracają uwagę na zupełnie inne rzeczy. Tak. To drzewo rzeczywiście, tak jak mówiłam, że ta roślinność jest zupełnie inna na tym cmentarzu i tam się czuje tak mistycznie i tak niezwykle. Drzewa są jakieś inne, chociaż niby te same, ale jednak inne, ale tam jest takie drzewo, w którym jest w pniu wielka dziura i do tego drzewa po prostu można wejść. I pierwsze co, jak zobaczyliśmy to dziewczynom, wszystkim trzem od razu się przypomniał film Pipi, jak miała właśnie lemoniadowe drzewo, wchodzili do środka, tam trzymali lemoniadę, więc zawsze jak przychodzimy tam, to dziewczyny też to drzewo nazywają drzewem lemoniadowym. Więc to taka nasza jest historia, dlatego zachęcam do tego, że jak będziecie tworzyć sobie te mapy skarbów, każdy może sobie tworzyć swoją własną, ze swoimi wspomnieniami, na przykład tworzymy sobie taką mapę marzeń, gdzie chcemy wyruszyć po kwarantannie, gdzie chcemy się udać
to możemy odwiedzić oczywiście też miejsca nieznane, ale też te, które znamy i które właśnie kojarzą nam się z takimi miłymi rzeczami, jak na przykład lemoniada. Super. Tego Was zachęcamy. Bardzo Wam dziękujemy. Jeżeli stworzycie własne